Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai o ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. ʻAuhea ʻoukou e nā manu kani leʻa o ka ʻāina e lelele mau ana i ʻō i ʻaneʻi e ʻimi ana i e a e ʻono ana i ka wai momona e kena ai ka make wai. Eia lā ma ka pūnāwai nei, kahi e puaʻi wale ai ka wai maʻemaʻe e ʻono ai ka puʻu, ʻo ia hoʻi ka māpuna ʻōlelo a ka poʻe ʻōiwi o ka pae ʻāina nei. Ia wai e ola ai ka ʻuhane a lana ka manaʻo o ka mea nāna e mūkīkī, Pū nō me ka mea e lohe wale ana i ia kani leʻa o ia wai kaulana ke puaʻi mai. Eia lā mākou, he ʻāuna manu liʻiliʻi, e nanea ana i ia wai kamahaʻo, ʻo ia nō, ʻo wau, ʻo Puakea. Wau ʻo Lolena. ʻO kēia ʻo Hauʻoli, ʻo ka manu nui. ʻO ka ʻaukuʻu paha kēlā, ʻeā. Kala mai, ʻaʻole i hiki iaʻu ke heluhelu kuʻu lima a kuʻu lolouila ponoʻī. ʻEā lā, ua hiki nō, he ka Lāpule kēia. Pehea ʻoe, Lolena? Oh, maikaʻi. He aha kāu hana kēia pule, kēia hopena pule? Hoʻomaha ma ka hale. ʻO ia wale nō, ʻaʻohe mākaʻikaʻi aku a? ʻAʻole. Ah. He pono ka hoʻomaha inā ʻoe he kumu, ʻeā? ʻO ia ka hana. Kekahi manawa luhi, ʻe? ʻAe. ʻAʻole lawa ka hoʻomaha. No laila, he ʻuala pūneʻe ʻoe kēia hopena pule? ʻAʻole, ua hoʻi mai kaʻu keiki ʻeā mai San Diego mai. Ah. Ua noho wale ma ka hale a moʻolelo. Oh. ʻO ia. Kāu keiki kāne, e? ʻAe. Pehea ʻo ia, hoʻi ana? A hoʻi hou ana i ka mahina aʻe. Lā ʻeiwa. Oh, noho ʻo ia no kekahi mau pule. ʻO kēia kona wā hoʻomaha. ʻAe. A pili mai ʻoe i ka ʻohana. ʻAe. Ah, he nene, he manu, he pūnua maikaʻi kēlā, ʻeā, hoʻi mai ka. ʻAe, mea lōʻihi ʻeā, me no ka mea ʻewalu makahiki ʻo ia i noho ai ma laila. ʻO ia? ʻAkahi a hoʻi mai. ʻO ia? ʻAe. Oh. A he aha kāna hana ma laila? So, he, hele ʻo ia i ke kula makeneke ma Arizona. Ua puka mai ʻo ia a ua noho ma San Diego. Loaʻa kekahi hana a ua noho ʻo ia ma laila. So kēia manawa ke hele hou nei ʻo ia ke kula no ka kamepiuka. ʻAe. Kela ʻano. Kela ʻano. Kela mikini lola uila. ʻAe, ʻōlelo kekahi kamepiuka, ʻaʻohe oʻu aloha kela huaʻōlelo. ʻO kamepiula kekahi, a lolouila kekahi. Ko ke hele nei ʻo ia ke kula i kēia manawa no kēlā. ʻO ia? ʻAe. Oh, maikaʻi. Holo Hiki iā ia mua ke wale. kōkua mai. ʻAe. ʻEhia ona makahiki? 24. Ah, ʻōpio. ʻŌpio ʻo ia i kona manawa i hele ai i laila, ʻeā? Kona puka ʻana mai ke kula kiʻekiʻe. Hele koke. A haʻalele koke kēlā makahiki nō. ʻO ia? A, ua male ʻo ia? ʻAʻole. Noho hana. E. Mālama kālā. Pono nō. ʻEhia āu keiki e Lolina? ʻElua. ʻElua. ʻO ia a me ke kaikamahine ma ʻEwa. ʻAe. ʻAʻole noho ʻo ia ma Kauaʻi, koʻu kaikamahine. Oh, yeah. Ma Pākala? Waimea. Waimea. ʻAe. ʻO ia nō. ʻO wai ka hānau mua? Ke keiki kāne? Koʻu kaikamahine. Ah. A male ʻo ia, he ʻohana ko laila? ʻAe, a ʻelua keiki kāne. ʻO ia ka mea e hana ma ka Pūnana Leo? ʻAe, ma mua, ʻae. Ah, ʻo ia. Ah, ʻo ia. He ʻano poina kala mai kēia nīele ʻana. ʻAʻole pilikia, maikaʻi nō ka nīele. Ma laila nō ka nūhou. Oh, he wahi nūhou, ua manaʻo au e hoʻolaha, he hoʻomaikaʻi i kahi poʻe keiki nona kēia lā i lā hānau, ʻo Kawika Anderson. ʻO ia kahi haumāna ma ke kulanui, a ke mālama nei ʻo ia i kahi pāʻina, a ua kono ʻia kona, kona hoa maikaʻi he mānaleo, ʻo Kupuna Poina ka inoa aloha ʻino, he ʻelemakule paha kēia, loaʻa kēlā maʻi ʻelemakule ʻo ka poina wale. A eia naʻe, aia lākou e pāʻina nei ma ʻAlia Paʻakai. Oh, maikaʻi. So aloha aku iā ʻoe, ua kono ʻia wau hele, ʻaʻole naʻe loaʻa ka manawa. Ua paʻa wau a. Paʻahana, e? ʻAe. ʻO he lā hoʻopau hana kēia naʻu. Ua hoʻopaneʻe ʻia ka hana kēia lā. No laila, hoʻomaikaʻi ʻia ʻoe e Kawika. He haumāna ʻo ia naʻu ma mua. Hauʻoli lā hānau. ʻAe. A me kekahi ʻo Keoki aia nō ma ʻEwa, ma ke kaona liʻiliʻi o ʻEwa, ʻo Keoki Anguai ʻo kēia kona lā hānau kekahi. Oh, nui. Eia naʻe, nui aʻe kona mau makahiki. Hoʻomaikaʻi ʻia ʻolua. ʻO ia ka, ka hoʻolaha. Oh, kahi hoʻolaha hou. Ua noi mai kahi haumāna aʻu mai Waiʻanae e hoʻolaha aku. E mālama ʻia ana kahi hana lūlū. Kēlā hana kūʻai ʻoe i ka likiki no ʻumi kālā, a inā ʻo ʻoe ka lanakila, inā huki ʻia kau helu, ʻo ʻoe ka lanakila, a ʻo ka makana i ka mea lanakila, nā pono lawaiʻa he nui. He mau mōkoi, he mau wili aho, kēlā ʻano hana. Oh, maikaʻi ia me nā mīkini. ʻAe, no laila, he, he pono kēia inā hoihoi iki ʻoe. He mea kēia e hoʻoulu i ke kālā no kāna keiki i ka hele kula ʻana. He aha kēlā kani e kupu nei? Ma muli paha o ka pili o kēia. Kahi manu. ʻO ia, he manu e ʻono nei i ka wai maʻemaʻe, ka wai puaʻi wale. ʻO ia lā. Inā hoihoi kekahi, e kākoʻo i kēlā manaʻo hoʻolūlū. Eia lā ka helu e kelepona ai, ʻeono, ʻeiwa, ʻeono, ʻekolu, ʻehā, ʻehiku, ʻelima. A ʻo Kanaʻi ka mea nāna e mālama nei. Kamaʻāina paha kekahi iā Kanaʻi Dodge. Ua hele mai ʻo ia ma ʻaneʻi. Keiki ʻeleu. He mea kēia e paipai i kāna keiki ma ke kula. No laila, ʻae, manaʻolana wau holomua kēlā hana. He mau hoʻolaha paha kā kākou? ʻAʻole paha. Ke ʻimi nei ʻo ia i loko o kona lola, lolo, ʻike wau kona maka e kaʻakaʻa ana i ʻō i ʻaneʻi, ʻaʻohe naʻe manaʻo i puka mai. ʻO wau pū, ʻaʻohe aʻu mea nui. Oh, koe naʻe ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine ma ke kulanui. Aia ana ka hālāwai i ka lā 27, hola ʻelua, Pōʻakahi kēlā. Aia ana i ka hale ʻo Webster. A ʻo ia ka lā e koho poloka ai no ka poʻe luna hou. Mai hele ʻole. Eia lā. ʻAkahi nō a hālāwai ka Hui Aloha ʻĀina a Puakea. ʻO ia ka ua ola. Hui Hawaiʻi ma Kailua, ke kula kiʻekiʻe. ʻAe, ua ola kēia pule. Oh, Koho ʻia nā luna mea alakaʻi. ʻAe. Oh. Oh, maikaʻi wale. ʻAe, holomua. 20 makahiki paha kēia hui. Pēlā. Oh, maikaʻi. Hoʻokumu Pēlā, e yeah. Lokomaikaʻi paha. Nāna i Pēlā ka hoʻokumu hui ai. Aloha ʻĀina Tuahine, nāu i hoʻokumu, ʻaʻole anei? ʻO ʻoe Um, kekahi i hoʻokumu ʻae, mai i ʻae, kēlā? me lawe ma ʻae. ʻAe. Okay. Ua pono e hoʻomaikaʻi i kona 20 makahiki, ka piha ʻAe. ʻana o nā makahiki, a ka makahiki aku nei, ʻaʻole ikaika loa ka hui, no ka mea, ua paʻahana ka pelekikena a hele i ʻō i ʻaneʻi, ʻaʻole mālama mau ʻia nā hālāwai. No laila, kēia makahiki paha e hoʻomaikaʻi ai a hoʻolauleʻa ai. Oh, maikaʻi. Koe aku i ka ikaika ma kēia hālāwai, mai hele ʻole. ʻO ia nō. ʻO, inā ʻo ia wale, he wahi hoa kipa ko kākou kēia ahiahi. ʻAe. Hiki paha ke huki mai kēia ʻAe, ʻae. a hoʻolauna? Pono. Inā ʻaʻole heleleʻi no ka mea kahi manawa. Oh. Ia, maikaʻi. E kēlā. Hana hāʻule i lalo. Pono nā. Pēlā. Aloha. Aia ka nuku. Ka nuku o ka manu. Pehea? Aloha, aloha kāua. Aloha nō. A hiki paha ke ʻōlelo mai kou inoa a pēlā aku i kamaʻāina ai ka poʻe hoʻolohe? Koʻu inoa ʻo Kaleilehua nō, Lindsay. A, ʻo ia. Inā ʻaʻole ʻoukou kamaʻāina i kēlā inoa, ua lele paha ʻoe mai kahi honua ʻē aʻe. No ka mea, ua kipa mua kēia māmā kekahi mau manawa. A, ʻo ia. Maikaʻi kēlā ʻakaʻaka e māmā. A, a, ua hoʻomaha ʻoe mai ke kula? ʻAe, ʻo ʻoe ka mānaleo ma ke kula nui? ʻAe. A laila, ua hoʻi hou. ʻAe. Hoʻi hou ʻana mai, hoʻi hou ʻana i ka i ka ʻoihana ma muli ka leo aloha o nā kumu, nā haumāna. A ʻupu aʻe ke aloha no lākou a pau a ʻiʻini hou no ka hoʻi hou ʻana a hoʻomau ʻana a hoʻolaupaʻi ʻana i nā mea maikaʻi a pau e pōmaikaʻi. A pehea ka hana i ka hoʻi ʻana mai ua. Hoʻi hou ʻana i ka ʻoihana, lilo kēlā ʻoihana i mea hou i loko o ka naʻau o nā poʻe pua. A no ka mea, ua nui ka ʻoliʻoli, nui ka hauʻoli, a ua lilo nō hoʻi ka pua i mea e e ulu hou ai ko lākou mau manaʻolana i loko o ka ʻiʻini, ko lākou naʻau, ka ʻimi ʻana i kā lākou mea i i makemake ai e loaʻa, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo makua. A ʻo ia kāu e hana ai me lākou, ʻeā, kamaʻilio a wehewehe mai. Nā māhele a pau a lākou e nīnau ai, e nīnauele mai ai, a ua hauʻoli koʻu naʻau no ka hoʻākāka ʻana iā lākou e hiki ai iā lākou ke maopopo i ka manaʻo nui o ka ʻōlelo a me kā lākou mau nīnau i māmaki ai. A ua holomua i loko i mau māhele i hōʻoliʻoli ʻia ka naʻau o nā ʻōpio a nui ko lākou ʻiʻini no ka ʻapo ʻana. Ua kāʻalo wau i kou lumi i ka Pōʻalima a ʻike wau i kekahi hui o ka ʻumi paha a ʻoi haumāna i loko o kēlā lumi liʻiliʻi e noho ana ma kahi hāiki a hoʻolohe ana i kahi moʻolelo āu. Pēlā hoʻi kāu hana kēlā lā kēia lā, piha mau kēlā lumi. ʻO i kekahi lā piha loa kēlā kēlā Pōʻahā a me ka Pōʻalima. A ma muli o nā māhele me ka ʻiʻini o nā haumāna a lākou i māmaki ai e maopopo ka mea aʻu i hāʻupu ʻole ai ko lākou mau manaʻo, he aha nā nīnau a me kā lākou moʻolelo e māmaki ai e maopopo. Akā ko lākou kipa ʻana mai, aia iā lākou ka nīnau. A nīnau ʻana i koʻu pili ana no koʻu koʻu wā ʻōpio, a nīnau pili ana ka moʻolelo o ka manō, a pēlā me nā iʻa. ʻO ia kahi haʻawina o kēia pule iho nei, ʻaʻole no ka iʻa me ka manō. Ka manō me ka iʻa a me ke kūlana o koʻu wā ʻōpio. A i nehinei kāu i kamaʻilio ai a haʻi mai ʻoe wahi moʻolelo iaʻu mai kou kupunahine paha, kēlā moʻolelo pili ana i ka manō o Waipiʻo. ʻAe. O, hiki paha ke wehe mai kēlā wahi moʻolelo i ka poʻe hoʻolohe. No ʻAe. wai kēlā, ʻo wai kēlā kanaka o Waipiʻo a. ʻAe, pili ana no ka, pili ana no ka manō o ka ʻāina o Waipiʻo. A lohe au i kēia moʻolelo mai koʻu kupunahine mai, ka mea aʻu i mahuʻi ʻole ai e puka mai ana i loko o ka moʻolelo no nā haumāna. A ma koʻu heluhelu ʻana i kēlā moʻolelo, kūlike me ka mea aʻu i lohe ai mai ka leo, mai ka waha mai o koʻu kupuna, hoʻākāka ana pili ana no ke kanaka manō. A kona ʻano kūlana e launa ana ʻo ia ke kanaka manō hele mai i ka home o kēia mau ʻelemākule a kamaʻilio like me ka mau launa kanaka ʻana a haʻupu a hoʻohuoi kēia mau makuakāne ʻike ana i ke kanaka i kona kona ʻano a me ka puʻu ma hope o kona kua o ʻike lāua i kēlā mau mahele. A ka ko lāua ʻike ʻana i kēlā mau mahele, haʻupu ʻole lāua ka pinepine wale ka pilikia a me ka pōʻino o nā poʻe hele i ka lawe iʻa kahakai. Ke lohe ia lā nō, pau a pau. ʻAʻohe, ʻaʻohe ola hoʻi hou i ka hale. Pau ka pōʻino i ka, i ka manō, kēia ʻohana holoʻokoʻa he ʻewalu. A pēlā wale aku, pēlā wale aku. A hiki ka loaʻa ʻana, nā haʻupu ʻana i loko o kēia mau makua kāne. Ma kēia, aia kēia makua kāne, kēia kanaka e kipa mau nei i nā kakahiaka a pau. A i loko o nā kūkā ʻana, a nīele holo ʻo ia i kēia ʻohana, e hele ana ʻoukou i hea a hele ana mākou i kahakai, a ma hea e hele ai, a paʻa e hāʻawi kula i ka inoa, ka ʻaoʻao a lākou i hele ai. Me ka manaʻo ʻole aʻe aia he manaʻo pono ʻole i loko o kēia kanaka. No laila, ma mua o ka mākaukau ʻana o ka ʻohana no ka hele ʻana i kahakai, a niu nalowale holo ke kanaka hoʻi, kēia hoʻi ʻana, mākaukau ʻoe i ka hele ʻana i ke kai. ʻO ia kai ʻau mua, komo i loko o ke kai a lilo i manō. A kona lilo ʻana ka a ʻike ʻo ia, e hōʻea ana kēia poʻe kānaka i kēia ʻohana i ʻōlelo e hōʻea ana lākou i ka māioa. Ko lākou hōʻea komo kula i loko o ke kai, pau a pau, pau poʻo i ka ʻai ʻia e kēia manō kanaka. He manō nui kēia? ʻAe, manō nui. A no laila, pēlā ʻaʻole ʻo ia ʻohana wale aku nō, akā he nui nā ʻohana i pōʻino. A ma muli o ka pōʻino ʻana o kēlā ʻohana he nui, a ulu aʻela kēlā manaʻo i loko o kēia mau mākua kāne e naʻe lā i kekahi hana a no ka mea, ua ʻike lāua i ke ʻano o kēia makua kāne a me ka hiʻona o kona kino. A ʻī aʻela lāua, Hana aʻe kāu i imu a ʻenaʻena, hana aʻe kāu i ʻupena ma loko o kēia hale, kahi e hiki ai ke poʻi i ke kanaka. Kona wā e hōʻea mai ai. A hōʻea ana mai ʻo ia i ka hale, nanea kamaʻilio. Ua pau kēia mau mea a pau i ka mākaukau e kēia mau mākua kāne. A kumu ʻana, kū ʻana kekahi makua kāne, a hele ana hoʻi au e nānā hoʻi kahi mea aʻu i manaʻo e e nānā. Kū kēia kāne, makua kāne ma ka ʻaoʻao hema, hele ʻo ia ma kona ʻaoʻao. A a liʻuliʻu, a nanea nō kēia kanaka i ka noho, a kūʻē nei kēia kanaka ma ka ʻākau, a neʻe nei, a ali, hele ana hoʻi au nānā i kekahi mea. Hoʻolalau kona mau noʻonoʻo a me kamaʻilio e hoʻomalu ana i kēia makua kāne male. A kūʻē nei ʻo ia e hele ma kekahi ʻaoʻao e hiki ai iā ia ke loaʻa kēlā kaula. Kona hele ʻana ma laila, a ua maopopo iā lāua nā hiʻona e a kekahi me kekahi, a hoʻomaka lāua e huki. A aia nō kēlā makua kāne male i kahi kali manaʻo e hōʻea mai ana kekahi me ia e noho ai. Hoʻomaka lāua e huki, e huki ana paʻa kēia. kanaka i o kela ʻupena. Hihia ʻaʻole hiki iā ia. Kūpaka ʻaʻole hiki iā ia ke hemo. E leo lāʻau a nipiʻikiʻi, ʻōwili i kēia kanaka i o ʻupena, a hoʻolei i loko o ka imu, ʻenoʻeno ka imu. Ke lapalapa mai nei ke ahi. Hoʻolei ʻana, pau kēlā kanaka i ke ahi. Pau ʻana kēlā mau māhele, a ma hope aku i ia manawa, noa ka ʻāina, noa ka poʻe hele i ke kahakai, ʻaʻole poʻe ʻohana poʻi mai ia manawa mai. ʻO Ninive, ʻo ia kona, kona inoa. A he moʻolelo kēia i lohe ʻia mai ke kupuna mai, mai kou kupunahine? Koʻu mea i maopopo ai kēia moʻolelo, ʻae, mai koʻu kupunahine mai i lohe mua ai au kēia moʻolelo. ʻAʻole au i moe ʻuhane e ʻike ana au i loko o ka moʻolelo o ka puke. A ke kela ʻike ʻana i kēlā moʻolelo ma loko o ka puke, hoʻomanaʻo aʻela au i kēlā moʻolelo a koʻu kupuna i hōʻike nei kūlike loa. A pēlā wau i hoʻākāka ai i nā haumāna. ʻO ia ke ola o ka ʻāina i kēia manawa. A he moʻolelo kēlā no kou wahi ʻāina, kou, kou wahi i noho ai, ʻaʻole anei, no ka mea, no Hāmākua mai ʻoe? ʻAe, no ka ʻāina o Hāmākua mai au, kahi i mālama ʻia ai au koʻu wā pēpē a hiki i koʻu nui ʻana, a make koʻu mau kūpuna. Ko lāua make ʻana, moe nānā aʻe ʻaʻohe ʻāina. No ka mea, ua noi ai koʻu kupuna kāne i nā mea hiki iā ia ke haʻi mai ka pā hale noʻu. A inā ʻaʻole kūʻai ai i ka pā hale. A inā no kona hoʻolilo mai i ka pā hale ma ke ʻano kālā iaʻu a hele au i ka hana. A ʻī maila ʻo ia, ʻaʻohe ʻāina. A se ma ke ʻano hea i nele ai, i ʻāina ʻole ai, a ʻī maila ʻo ia, a hoʻēmi nei hoʻi kaʻu moʻopuna, a mamaki i ka ʻāina, a no laila, a lilo ka ʻāina iā ia. A kone, a ʻo ia kā ke ʻano ka moʻopuna aloha kupuna, komo ka lima i loko o nā ʻeke, a nānā mai i ka loaʻa a ke kupuna. ʻAʻohe hōʻea mai me ka paʻi ʻai paha me kahi ʻomoʻomo palaoa hānai mai iā ʻalua e ke kupuna. A ʻo ia ke ʻano ka moʻopuna āu e aloha aku ai, ʻaʻohe kā i ʻoe i hoʻomanaʻo mai ʻia ai ka mea nāna i kūpeku i ka ʻāina nei. A ʻaʻohe au i noʻonoʻo ai pēlā. Ua hana ʻia kēlā ʻāina ma ke ʻano ʻaʻohe au i ka hale, ʻaʻohe koʻu kupunahine i ka hale. So, loʻo hele ʻana mai kēlā keiki, ʻo ia hoʻokahi ma ka home. Aha. Pēlā i hana ʻia ai. I hea ʻolua i noho ai me kou kupunahine? No, ua hele māua i Honokaʻa, he hālāwai a kaʻu mai ka o koʻu kupunahine, hele pū au me ia. Ko māua hoʻi ʻana mai ʻaʻohe kamaʻilio koʻu kupuna kāne, a i make ana koʻu kupunahine, pēlā wau i noi ai koʻu kupuna kāne i ka ʻāina. A ʻo nei ʻaʻohe a kāua ʻāina, a ke no ke aha mai, he aha nā mea i hiki mai, a manaʻo lilo ka ʻāina ua ʻae aku ai ka moʻopuna. A he ka mea ʻaʻohe kiaʻi mai iā ʻolua, ʻaʻohe kiʻei mai, ʻaʻohe lā mai wahi ʻomoʻomo palaoa iā ʻolua, ʻaʻohe wahi ʻeke poi, a ʻo ia hola kā kāu e nānā aku ai, ʻaʻohe mālama a hoʻopono, a hoʻomaopopo iā ʻolua he kupuna. A pau ala koʻu nīnau ʻana ma laila, ʻaʻohe mau mea hiki ke hana aʻe. A i aku ai, pau ʻaʻohe oʻu kamaʻilio i koʻu kupuna kāne, mālama nō au iā ia a i kona mau lā. A i kona moe ʻana, moe maikaʻi. Hoʻi ʻana hiamoe, kona moe loa ʻana ia. Ka wā i a i manaʻo ʻole ai. A ʻo ia hola ke ʻano o koʻu ola ʻana me koʻu mau kūpuna. A nāu i mālama iā lāua, nāu i. ʻAe, ʻo au wale nō ko ka moʻopuna i mua ko lāua ala. ʻO ʻoukou ʻekolu wale nō i noho ma laila. ʻO ia, a ʻo. No mea he nui nā moʻopuna a lāua i mālama ai. Pau lākou ka nui, pau lākou ke kaʻawale. A ʻo kahi pēpē hope moʻopuna a lāua i mālama ai. Kēia poʻe kūpuna, ʻo ia nō ke kaikunāne paha o kou kupuna lūauʻi kupuna? Ka moʻolelo, ʻaʻole lāua i kamaʻilio mai. Ko lāua moʻolelo. I koʻu nei hāwāwai, maopopo ʻole ke ʻano ka ʻaoʻao o koʻu mau kūpuna a hiki ʻole ai iaʻu ke kamaʻilio. A no ka mea, ʻaʻohe lāua i paʻi mai ko lāua ʻano kūlana a me ka ʻohana. He kupuna nō. Akā, ua aloha au iā lāua, hoʻomanaʻo aʻe no ka mea, na lāua au i mālama. A nui, a inā ʻaʻole, i hea lā au. A lilo nō hoʻi kēia mau māhele mea noʻu e noʻonoʻo nui ai no ke aha lā koʻu mau kini i hāʻawi ai iaʻu. A ma muli o ke ʻano o ka mālama ʻia ʻana, ʻaʻohe mālama ʻia ma ke ʻano he he mea nui, he mea aloha ka moʻopuna. Ka koʻu nui ʻana ma ka ʻaoʻao o koʻu kupunahine, nui nō nā ʻawahia, nā ʻōpū ʻino, hoʻonaona ʻino, kohu mea like ʻole me ke kaikaua kuapaʻa. Akā, i ia manawa, ʻaʻole loaʻa i kēlā ʻano noʻonoʻo. ʻAʻole loa. Ihola au kēia manawa hoʻoaloha kokoke ʻike lākou i ke ʻano mālama ʻana o koʻu kupuna iaʻu, a ihola lākou. Ke loaʻa ka manawa e hele mai i ka hale, kamaʻilio me koʻu kupuna, a kamaʻilio malū maila kēia holo, he aha kou mea e holo ʻole, holo ʻole ihola au, ʻaʻole, ʻaʻole loaʻa iaʻu kēlā noʻonoʻo pēlā no ka mea, inā ʻaʻole ko lāua aloha, ʻaihea au, ʻaʻohe au i nui i kēia wā. Na lāua i mālama iaʻu, no laila, mālama au iā lāua. Hoʻolohe, leo paʻē ʻole. Pehea ka nui o ka leo o ke kupuna, pehea nā ʻano kūlana, a wahi e hana me moni ʻia kēlā mau māhele. Hoʻonaona, hoʻonaona, wale pōmaikaʻi nō naʻe i loko o kēlā ʻike hana koʻikoʻi nā mea pau. Ke nānā aʻe ʻoe na kāne ia mau māhele hana ke keiki kāne, akā e ʻauamo hoʻokahi ana ʻoe. I loko o ia mau māhele like ʻole a pau, halihali wai ʻoe, hoʻopiha ʻana i nā poʻe pālala, ka mahi ʻai i ka ʻāina, paʻa ka ʻāina i nā meaʻai like ʻole a pau, e like me ka mea āu mamake e kanu. A mālama nō hoʻi i nā holoholona e ola ai, ʻo ia ka moa, ka puaʻa, ka pipi, a ka ka lio nō hoʻi ke alahele e hele ai i ka hale kūʻai, a pēlā i loaʻa ai kekahi pono ke ola ʻana, mālama puaʻa, a ʻike i ke ʻano kālua puaʻa ʻana, ʻike i ke ʻano ka hoʻohana ka ʻeli limu a ka hoʻoponopono ʻana i ka lua imu ma nā mea pau. Maʻa ʻoe i kēlā mau hana a. Hana lima ʻia kēlā mau māhele ma mua o ke aʻo ʻana mai a ke kupuna. Ko lā moe ʻana, kū, kū hoʻokahi holo ʻoe, a na kekahi ʻohana moʻopuna a ma ko lāua ʻaoʻao, ka ʻaoʻao o koʻu kupuna kāne nāna i kiʻi nei iaʻu, pēlā wau i pae mai ai i ka ʻāina nei ʻo Oʻahu. A hoʻomau kēia ʻano nīele ʻana iā ʻoe inā hiki ma hope pono o kēia wahi hoʻomaha, pono e hoʻomaha a mahalo aku iā Grace Pacific Corporation nāna e paipai i ka papahana nei. Hoʻokahi minuke. E hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Aloha e Hawaiʻi, ʻo ia ka hana ahiahi happy hana e hiki 7:30 PM. ʻEkolu kūlia ma mua mai kēia mele i haku ʻia ai ʻo Kalāinaina Makua he hoʻoheno no lāua me kāna ipo e hoʻohaliʻa nei i ka nani o Hawaiʻi kahiko. Ke nanahe mau nei nō, ʻo ia nō ʻoe lā ʻo ka wai poʻiaweawe mai luna iho o ia pali o Waipiʻo a kāhele laulaha i ka wehi lau lipo o ka ʻāina. Ke hīmeni mai ʻo Pahilei, ʻupu ka manaʻo no nā lā a no ka poʻe i hala. ʻAe, mahalo. He wahi hoʻomaha liʻiliʻi kēlā. Hoʻomaha mele. Mahalo iā Peter Moon me kona pana um ka wehewehe kēlā mele a ʻAnakala Lalo, ka ua mai, Hiʻilawe. He mele pana, nā, ʻaʻole mele pana, mele kaulana no kēlā ʻāina o Waipiʻo, kēlā wailele o Hiʻilawe. Ua nīnau iho nei mākou iā Māmā, a inā ua hoʻi ʻo ia i kēlā wahi. A mea mai ʻoe, Māmā, ua hoʻāʻo ʻoukou ʻo Kauanoe Kimura mā e hele hoʻi aku i kou wahi ma Hāmākua. He aha? kai kupu. Hewa ka pānānā. ʻAʻole pololei ka pānānā. O no, no ke aha ʻoukou i hū hewa ai? He, he... No me komo, komo ana nānā aku he alanui maikaʻi. Ke komo ana he ʻāpana komo. E pale e hoʻi. ʻAʻole komo alanui pan ma ma hui mākou mai kō kēia mai komo ko mānei. ʻAʻole pono e hui like akā mahalu pōʻino mai ke kaʻa pilikia kākou. Na ka pau. Hoʻi ke alanui o makemake e holo. Poina hoʻopoina. ʻO ko kai ʻike i ke alanui a a hele pololei kākou. Mahalu pilikia. A hele mākou hapa like like. A loʻo kekahi hōkele kokoke, a noho mai, moe mākou ʻaumoe. Hoʻo, no ia pō, a kekahi lā, a ʻau aku kekahi hapa ʻoi kona. Hāʻawi pio. Hāʻawi pio. Hoʻomanaʻo ʻAʻole paha ma muli o ka nui o nā makahiki, ʻaʻole paha i, i hala ma, ma hope o kou neʻe ʻana, ʻaʻole paha ma muli o ka ʻokoʻa o ke alanui, ua kamaʻāina kākou iā Kauanoe. ʻAʻole holo, he holo pono kona pānānā. Hoʻomanaʻo ua, ua, ua lohi ʻo ia i ke hele ʻana mai i Kaleo kahi lā, no ka mea, ua hele ʻo ia kiʻi iā ʻAnalū Bob ma Mākaha, Ua hū hewa. Hoʻokahi hola kona kalaiwa ʻana i ʻō i ʻaneʻi ma Mākaha. Ma hea, ma Mākua. Ma Mākaha. E kamaʻāina ʻoe i ka nui o Mākaha, ʻaʻole nui loa. He, Ka, kāʻalo ʻo ia iā Mākaha, hele pololei i Mākua. Paha. Aloha ʻino. Kala mai kēia hoʻohewa. A no laila, ʻaʻole ʻoe i ʻike hou i kou ʻāina. ʻAʻole. Me ke launa mai a i kēia manawa a i hōʻea aku. No mea, ʻiʻini nō ʻo ia e ʻike i koʻu wahi noho. ʻEā. Ma muli ka malihini, nui nā loʻi nā makahiki, ʻoi nau i ke alanui. No mea, ʻo ke ʻana ke alanui hou, ʻaʻole wau i ʻike. ʻAe, kūkulu ʻia ma hope, ʻeā? ʻEā, ma hope iho, ma mamao, ma muli o ka mamao me ke alanui kahiko aku. A ke alanui i waena aku ka ʻāpana koa i ma ka ʻao hele ana ma ka ʻao kuahiwi. So ʻaʻole wau i ʻike kēlā wahi. Loli loa. Loli paha ke ʻano and ke ʻano ma ke alanui kahiko ʻawe manaʻo wau kamaʻāina lākou akā ʻaʻole. Malihini hoʻi. Oh A he, gosh. he keiki ʻo Kauanoe mai Waimea mai. Waimea. ʻAʻole ʻo ia Keiki paniolo, ʻaʻole ʻo ia kupa o kēlā ʻāina Waipiʻo. Inā ma ka lio paha, ʻike pono ʻo ia i ke ala e hele ai. Pono paha ʻo ia hoʻomaka ma Waimea, piʻi i uka a Waipiʻo. ʻAʻole hiki inā hele hoʻi i Honokaʻa, a iho aku i lalo, a laila peku aʻe i hope, a laila make e paha pēlā. ʻO wai ka inoa o kēlā ʻāina? Kēlā ʻāpana ʻāina, kahi noho ai ʻoukou? Kaumualiʻi. Kaumualiʻi. ʻAe. A aia ma ka. No mea he uapo ma laila, a ʻo ia ka inoa. He kahawai. Oh, aia nō kou wahi i uka. Ma laila nō. Oh, ma kahi o. Pili nō ka uapo. Ah, ʻo ia kou wahi noho. ʻO ia ka ʻāina o koʻu kupuna kāne. ʻEhia mile mai ke kai aʻe, mai ke kai? ʻEkolu mile ka mamao. A ʻo ia. So, ʻano, ʻano uka hoʻi, ʻeā, kēlā. A ua nīnau wau iā ʻoe pili ana i kāu mea i, i kanu ai a ulu ma kēlā ʻāina. ʻAe. A ua hoihoi wau kāu ʻōlelo, ʻaʻole ʻoe kīkīwai. ʻAe, pololei. Pehea i. Koʻu ʻāina a ʻike ʻia me he kīkīwai. And uh, ulu nō naʻe ka mea kanu ma ia ʻāina. A ala mākou i kakahiaka, pehea ka ʻāina, maʻuʻu ka honua, ʻo ia ke kēhau o ke kuahiwi i Mauna Kea hiki iā mākou ke ʻike. A na kēlā kēhau hoʻomaʻuʻu i ka mea kanu a. Me nā maʻuʻulu maikaʻi o ka ʻāina. So ʻoi ka mea ʻike ʻole ai mākou ia mea he kīkī wai. Hoʻi ana me kēia ʻāina o Oʻahu i ke hiki poʻe kīkī ana i ka mekani. ʻO e ana kēlā poʻe e hoʻopau wai mine. I mean, a kīkī ana i ka mekani no ka moloʻo o ka mekani. Ma hape moloʻo mai. ʻO ia, hoʻopau wai maoli. ʻAʻohe kūlike ke ʻano ka noho ʻana o ka ʻāina nei me ka ʻāina aʻu i noho ai. So pēlā malihini ka maka ʻike ʻana i ia mau māhele. Manaʻo ʻoe hoʻomāunauna lākou i ka wai. ʻAe, hoʻomāunauna i ka wai. Kīkī ka lepo wale nō. Hoʻopau wai. Ma koʻu ʻaoʻao, maikaʻi, uluwehi wale kēlā ʻāina ma Kaneʻohe, ka ʻaoʻao Koʻolau, nui ka ua, ʻaʻole pono e kīkī wai. Pono kēlā kaula wai, kēlā mea wai, no ka holoi kaʻa wale nō. ʻAʻole kīkī wai. Oh, maikaʻi. Māʻuʻu mau. Yeah, māʻuʻu mau nō. Ma kou wahi, ua ulu nō ke kalo, ʻaʻole naʻe he kalo loʻi. Kalo moloʻo. A, ʻo ia. Kanu wale a ulu. ʻAe. Ah, waiwai momona kēlā ʻāina, ʻeā? ʻāina waiwai. Inā, a mea mai ʻoe, ua hele kino ʻolua ʻo kou kupuna wahine a ʻike iā Waipiʻo, kou wā ʻōpio, ʻAe. A ia wā ʻewalu oʻu makahiki. Kala mai. ʻAe. Koʻu lawe ʻia ʻana i holo ʻana i Waipiʻo. Lawe koʻu kupuna iaʻu, koʻu wā ʻōpio, a noho ʻana me ka ʻohana ma laila, kamaʻāina ʻo ia i ka ʻohana, noho ma ia ʻāina. A noho mau pō, he pule ka noho ʻana ma laila. A launa pū me ka poʻe ma laila, ke ʻano kamaliʻi, koʻu wā kamaliʻi, hele mahaʻoi like, kōkua like, hana like, ʻau like i loko o ka loʻi kalo. Hoihoi loa i kēlā mau māhele. Pēlā ʻoe ʻike ai ka ulu waiwai o ke kalo o kēlā ʻāina. Ua nui ke kalo o Waipiʻo ia manawa. Nui, laha, laha ka ʻāina ma kekahi me kēlā peʻa me kēia peʻa o kēlā, kēlā ʻāina. ʻO ia. He kalo wale nō. A nui ka wai, wai kahe. Nui, nui ka wai kahe. Piholo ʻoe i loko o kēlā wai. Mea ʻaʻole ʻoe maʻa kēlā ʻano hana, ʻeā, i loko o ka loʻi. Well, ʻakahi mea maikaʻi hoihoi ʻele no ka mea ke ʻano kamaliʻi. Mamake i ka wai, komo i loko o ka wai, a ʻauʻau wai. But, komo i loko e hele ʻoe hana like me nā poʻe. Huki, ʻeā, waele. A inā no ka huki kalo, a huki like nō. Maʻalahi nā hoʻohele ʻana. Inā nui ʻoukou, ʻeā? Nui, nui, lehulehu nā poʻe lā a lāhui i ia wā. Hawaiʻi ka hapanui, a ka hōʻea ʻana mai ka poʻe Pākē, pēlā ka hui ʻana me ka, me ka wāhine Hawaiʻi, a male ka Pākē i ka Hawaiʻi, a ka nāhā nui ʻana. A, ʻo ia. Kēlā ʻāina. A hoʻonui hou ʻia nā hoʻokele hana ʻana ma kēlā ʻāina. So, ka, ka lawe ʻana mai ka wā e lae me i hana ai lākou i ka paʻi ʻai a pau, na ka, ka holoholona ʻo ia ke kekake. A ma hope mai, miula ʻo ia nā holoholona. E ʻauamo ai kēia mau māhele. ʻOkoʻa nō ka ke kekake me ka miula. ʻOkoʻa loa ke nānā aku. ʻOkoʻa. ʻEā, ʻaʻole wau maʻa. Manaʻo, ʻo kohu like paha. Wau kekahi. Kekake ʻano liʻiliʻi, ʻeā? ʻAe. ʻO ia. Ka miula ʻano nui. Nui. I ka noʻi o ka lio. ʻAe. Keiki kēia o ke kūlanakauhale. ʻAʻole wau o ke kuaʻāina. Kala mai. Mahalo. A maopopo iā ʻoe ka ʻokoʻa ma waena o ka ʻīlio me ka miula. ʻAe. He ʻano kamaʻāina. He ʻano kamaʻāina. Eia nō. ʻAʻole wau, ʻaʻole wau i ʻike kēlā ʻano. Kekake, inā e kau iā lākou, hele e waikahe ko maʻaneʻi, ʻaʻole lākou ʻaʻe ana. ʻO ia? ʻAe. Kū wale? Kū ana lākou, pehea kou huhū e peku ai, e paʻi ai iā lākou, ʻaʻole lākou ʻoni no ka mea, e wai, e wai holo. Kaulana ka Kū kekake i lākou ka ma laila. i ka nuha me ka ʻAʻole lākou e poʻopakiki. komo ana i loko o kēlā wahi no Pehea ke ʻoe heʻe e ma aʻe ke ai? kai. Ua noho malie ʻoe a inā hiki ʻole, nānā ʻoe i kekahi wahi. A i ʻole, nele ʻoe i lalo a hele ʻoe ma kekahi ʻaoʻao huki. Noho i lalo ma ka lepo. Pono e huki. A neʻe lākou i lalo. ʻElua nā wāwae. Na kekahi mea maikaʻi ʻo ka, ʻo ka hoki, ʻo ka kekake, hiki mai ka wā Kalikimaka, eh? Manaʻo ʻoe he holoholona ʻike ʻole. Ma hiki mai kēlā lā ʻike ʻole. Nā mamo e kani ka holo 12 i ka i kekake kukuli. ʻO ia nō. ʻAe, kukuli Me he mea lalo. e pule ana. Me he e pule ana. ʻO ia. ʻO ia ka. Ua ʻaʻale wau i ʻike i. Ua kani ka holo 12. A maopopo iā ʻoe ma muli o ka ʻike iā ia. A ua ka holo 12 kēia. Pehea ʻo ia ʻike ai? He wahi. Wahi ʻike no kēlā aka ke kuheʻe mai i holoholona. Hoihoi. E kēia Kalikimaka e ʻimi ana wau ke kekake. Pehea ana wau i ʻike ai inā he kekake, he miula, he hoki. He lio, he ʻīlio. Kuhi hewa paha wau. Pipi paha. Puka iho nei kēlā huaʻōlelo hoki. He aha ka ʻokoʻa ma waena o ka hoki a me ka kekake? He ʻokoʻa nō. Hoʻokahi holoholona ʻelua huaʻōlelo. Like nō. ʻO, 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 he mau huaʻōlelo no ka mea hoʻokahi. ʻAʻole, ʻaʻole wau ʻike. E kahi poʻe ʻē aʻe ʻōlelo miula. ʻAʻole nō ʻano Kekake, kekake, hoki, miula. Kamepiula, kamepiuka, lolouila. Aloha ʻino. E naʻe, inā ʻimi ʻoe, pehea, eia, penei ʻoe e ʻike ai inā pule ʻo ia i ka wā Kalikimaka. A kala mai, ua huki mākou iā ʻoe mai kāu moʻolelo aku. Iā ʻoukou e noho ana ma Waipiʻo, na ka, na ka miula, na ka hoki, na kekahi mea, na ke kekake. Lawe mai kēlā paʻi ʻai. Ua hoihoi wau kāu i ʻōlelo ai pili ana i kēlā paʻi ʻai. Hana lākou i ke kalo he nui ma ua hoʻoulu lākou ke kalo mai wai, ma Waipiʻo. ʻAe. A laila, ʻaʻole lākou lawe mai i ke kalo, lawe lākou i ka paʻi ʻai. Paʻi. Lawe i uka. Hoʻopakī i ke kalo a pau, a paʻi, and ʻōwili me ka laʻi, and ka laʻi nō ʻo ia no ke kaula, ka laʻi maloʻo. Hana, hilo lākou i kēlā ʻAʻole. mea. Kēlā laʻi maloʻo nō ʻo ia no ke kaula, nikiʻi a loaʻa ke kaula, nikiʻi, paʻa. I ʻole hoʻi i haleleʻi i kēlā laʻi i ʻope ʻia a paʻa mai ke ʻoi wale nō a lawe ʻia mai ka hale kūʻai e waiho i hoʻokahi wahi a na ka mea mamake i ka i ka poi hele ma laila i paʻi ʻai Ma hea kēlā? Hapalua. Ma hea ka hale kūʻai? Honokaʻa. Ma Honokaʻa? Honokaʻa. ʻO ia. A pehea ka nui o kēlā ʻāpana paʻi ʻai e? A ua nui aʻe ka paʻi ʻai like loa me ka ʻumi paona a ʻoi. Nui. Nui. Hele ʻoe a wali kēia kēia paʻi ʻai. ʻO ʻoi aku ma mua ka 15 paona. Nui. Piha koko ʻaneʻane e ʻelima kalani. O ka poi. O ka poi. Ke wali ʻia. I loko ke wali. A pehea, inā paʻa maikaʻi kēia paʻi ʻai, pehea ʻoe e wali ai i ka poi? Hoʻokomo i ka wai wale nō a wali mai a. Ke loaʻa mai kēia paʻeʻe, kupa ana ʻoe. Kupa? Kupa. Me ka wai wela. ʻAe. Hoʻokomo holo ʻoe i loko o ke ʻeke, a hoʻolaʻalaʻau nō hoʻi ma lalo i loko o ke kini. Hoʻopiha, hoʻokomo ke ʻeke i loko, hoʻokomo ka wai, a kēia ʻaneʻane ʻekolu a pā o ka wai. A hoʻokuʻu paila, nānā nō hoʻi ma eia aku eia mai makaʻala ʻoe. Inā ua heʻe kēia, ua lōʻihi hoʻokahi hola, he heʻe ke poi, a lawa. A laila, huki ʻoe. i ka ʻekeʻeke a hoʻokomo aku i loko kekahi, kekahi pola nui me ka wai hoʻomākaukau ʻia. Kēlā ʻano kelemania. Kelemania a i ʻole me he. ʻUmeke paha. Loko paha. ʻUmeke no ka, no ka poi ʻino maʻaliʻili. Ia. Hana poi ma laila e hoʻowali ʻia ai. A pola nunui, kelemania nunui ʻoia ka mea i hoʻolako ʻia no kēlā mau mahele. E hoʻokomo ai ka poi i loko o laila a kō ai me ka lāʻau. A hui, ʻohe mālia, ninini koi manu i ʻole moloʻo, me kau iho ka laʻi, a ʻope aʻe nō hoʻi ka welu, a kau i ka pani. Waiho. No kekahi lā. Yeah. No kekahi lā, a laila kūpele. Kūpele. Wili, wili i ka poi. Yeah. I loko kelemani a hui hou kēia poi maikaʻi a mākaukau. Lawa kēia no ka hao ʻana i loko no ka hoʻokahi pule a ʻoi. ʻAʻole hū koke i loko o laila. ʻAʻole. Kelemani i ka mea ʻoluʻolu ai ka meaʻai. ʻAʻole wela. ʻAʻole wela. Yeah. A wahi a kuʻu lohe, kekahi poʻe loaʻa ka lima maikaʻi i ka wali poi, a kekahi poʻe ʻaʻole pono no ka mea hū koke ka poi. Ua pololei kēlā? ʻAwaʻawa koke. ʻAe. ʻAwaʻawa. Heheʻe. ʻO ia kēlā ʻano. A no, no laila, ʻaʻohe kēlā ka lima maikaʻi. Kekahi poʻe pēlā. ʻO ia ke ʻano, ʻeā. Kekahi poʻe lima uaua ka poi. A uaua maikaʻi. Maikaʻi. ʻOno ke ʻai ia. Pēlā paha kou lima. Lima maʻa loa i ka wali i ka poi. Nāu nō hana, hana wahine nō ʻoe i kēlā mau mahele a pau. ʻO ia. A pe... koʻu mea ʻike ai. A me kou, kou ʻano i hānai ʻia, hana wahine nā hana a pau, ʻeā, no ka mea, ʻo ʻoe ka lima hana. ʻO ʻoe hoʻokahi wale nō ke kanaka. ʻEā. Kanaka hana o ka kupuna. A pēlā nō i mākaukau ai, a mahalo nō au iā lākou. ʻIke ʻana, loaʻa ana iaʻu ia poʻe ʻike. ʻOiai ka wā kamaliʻi, ʻaʻole ʻoe maopopo, ʻaʻole ʻoe ʻike i ke ʻano ka, a ʻo ia hoʻi, ka loaʻa ʻana kēlā mau mahele ʻike iā ʻoe. Aia ka nalo ʻana o ke kupuna a i holo ʻoe a mahalo ka ʻike loa iā ʻoe, mākaukau nā mea pau hiki iā ʻoe ke hana. Ma ke ʻano ka noho ʻana, home ʻana, hoʻomaʻemaʻe ʻana. Maʻa. ʻAʻohe mea malihini iaʻu mākaukau, a ua lawa kēlā ʻike i loaʻa iā ʻoe a nāu ka hoʻonui aku. Yeah. Ua hauʻoli paha kāu kāne i ka launa ʻana me ʻoe, ʻeā, i kou hiki ke hana i nā hana like ʻole o ka hale, hiki ke kālua i ka puaʻa, hiki ke hoʻowali i ka poi, a. No, ʻo ia ka makua kāne o kaʻu hānai keiki. Kaʻu kāne mua nō kēlā aʻu i male ai. A ka loaʻa ʻana kau ʻana ka nāwaliwali iā ia. ʻAʻole i hoe au penei Kona hala ʻana, ʻaʻohe loʻo hoana kekahi kāne like me kona ʻano. Inā ʻoe male hana, makua hou aku, ʻaʻohe like ana pēlā. He ʻokoʻa ana ke kūlana. To ʻike au, pau hewa. And ma hope aku kēlā, ʻaʻohe loa. A nāu ia noʻonoʻo kāu mea hana ai e pono ai. But no kēlā mahele, pehea ke ʻano ke kūlana o ke kāne, ihola au, he wahine ʻoe, nou ka, nāu ka hana, nāu ka hoʻomaopopo ʻana nā mea pau. ʻO kaʻu kāne i male ai, kāne ʻelua, he kahuna pule. But uh, i loko ke kahuna pule ʻana, a ke ʻano no ka poʻe ʻaumakule. But ʻōlelo ai ʻoe, it's a good experience. ʻIke ʻoe i ke ʻano kūlana o ke kanaka. But i loko ʻo ia kekahi makua kāne, i loko kekahi haʻawina iā ia, hiki ʻole iā ia ke hana i nā mahele o ke kāne. That ʻaʻole lilo, ʻaʻole ia mea noʻu e noʻonoʻo ai. ʻAʻohe lilo koʻu noʻonoʻo pēlā a i kona wā i hala ai. Yeah. Kona hala ʻana noho au a mahina a ke paʻi nō i ke kāne mahaʻoi, paʻi na kekahi o kaʻu kaikamahine, ʻo ia hoʻi ke kaikamahine makaʻau o kaʻu kāne. A kaʻu kāne ʻelua. A nāna i hoʻopaipai i kona hoahānau, hele ʻoe hoahānau kāne ai koe a kainō male hou ʻoe a i kula kēia a hoahānau a ke nānā ʻo ia i kaʻu mea nānā nei loa ia ka wahine maikaʻi a me ko nei ʻo ia i ka hoahānau a hele ʻoe e hoʻāʻo i koʻu mokuhine a hōʻea ana kēia kāne mai i ka home o ka mani ua maopopo nō iaʻu hui loa ka wā e ola ana kaʻu kāne a but malihini ʻaʻole kamaʻāina aku ka poʻopoʻo ke ʻano a hele a malihini hōʻea ʻana mai ka home ia lā pehea lā a noʻonoʻo a pēlā pēlā ka hele ʻana mai a pau a hoʻi nō a pau ʻaʻole ua maopopo i kona ʻaoʻao kona keʻa. A i loko o kēlā mau mahele, kēia mahele it has a good experience for others. ʻAe, ʻae. I ʻole ai e pilikia. No mea kēia lā, he pono hopu ma o ma ʻaneʻi. ʻO ia ke ʻano o ke ao nei. Then kūlanalana ka moku. A ʻo ia. ʻAʻole ʻoe ʻike aku he ʻino aku ma hope. Kinohi mōlaʻelaʻe. ʻOkoʻa loa ke ao nei. ʻOkoʻa loa. E naʻe, he mau, he mau haʻawina o kēlā manawa a kūpono i ke ao nei, ʻaʻole anei? But mau mahele kūpono no kēlā aʻo ʻana i nā poʻe o kēia wā. A no ka mea, ke kūlana o kēia wā he pono hapu. Ma ka nānā wale nō i ke hiʻona a hihia. Pono koho, ʻaʻohe maopopo ka poʻopoʻo ma ʻō aku. Inā pono nō i kekahi pono pōmaikaʻi, kekahi ʻaʻole. Ma ke kūlana noʻomanaʻo nō a he pono, a i ka ʻaʻohe. Eia aku ka ʻino. Nui pēlā nā poʻe ʻōpio. A ʻo i kekahi hapa o koʻu mau manaʻolana e hoʻākāka i nā ʻōpio. A hoʻokahi kiʻi, ʻaʻole koe hoʻokahi wale nō mea nāna e pono, hoʻomanaʻo ʻoukou mea nāna e hana mai ke kanaka. A i hilinaʻi ʻoukou iā ia, a iā ia ka pono. A nāna e alakaʻi pono i ko kākou noʻonoʻo. No mea e hihia wale ana ko kākou naʻau i nā mea a ka maka ʻike ai a hoʻohihi. A no ka mea, i laila hoʻi au, a pēlā ua hōʻike nei, i ʻole ʻoukou pilikia. Nui ka manawa, nui mau mahele i nā mamake e ʻimi ka naʻau, ʻimi ka naʻau, hoʻomanaʻo nui. Ka loaʻa aku hoʻi ia, a hāʻawi pio holoʻoa. Kou hāʻawi, hāʻawi pio, ʻauamo koʻikoʻi ana ʻoe i mua aku. No mea, ke ʻano ke ola ʻana o kēia manawa a me ke au i hala, ʻaʻole like. ʻO ia. E? ʻO ia aku ka ʻino o kēia manawa ma mua o nā wā i hala. Nui nā mea hou, nui nā mea hoʻoleʻaleʻa mai ai ka naʻau, e ʻike ai, hoʻohihia ai ka maka, a ui ka naʻau. Kēia hana ʻana manaʻo he pono ia, akā ʻaʻole. A ʻauhewa, ʻauhewa ana kākou. Ka mea kākou i manaʻo ʻole ai pēlā. ʻO ia ke kumu i pōmaikaʻi ai ka poʻe haumāna o ke kulanui i kou hele ʻana i laila a kūkākūkā me lākou hoʻākāka mai i ka ka manaʻo o kēia ʻano haʻawina. ʻO ia ka waiwai o kou kipa ʻana mai iā Ka Leo Hawaiʻi nei. Ua, ua hiki kākou i ka minuke hope loa o kēia hola, a ua waiwai nō, ua nenea wale ke kamaʻilio a me ka hoʻolohe ʻana. He wahi manaʻo hope loa kāu e haʻi ai i ka poʻe hoʻolohe? ʻAe. Mahalo nui ko ʻoukou e hoʻolohe mai ana i kēia leo lele i o ʻoukou ala a nā mea pono nō ka mea lawe aku a moni a hoʻohana ʻia mea e hua ai a e ʻiʻo ai ke ola ʻana o ke kanaka. A na ke Akua, na ke aloha o ke Akua, nāna hoʻopōmaikaʻi mai iā kākou a pau. ʻĀmene. Mahalo, Mama. Mahalo. Aloha kākou a kēia pule aʻe. Aloha nō.